کجا میگیرز یا کجا بیو مردم تو در کارای مادن بیا اینجا بیو آچا کجا میگیرز میرا آنلاین برای چی کامera هم میترسه سلام علیکم مردم روزی همگی بخیر باشه خوب هستین شما سلامت هستین اینا مغازین مد ان شاء الله بچه روز به روز صفشون زیاد شدن این باردارم سلام علیکم چخه نام چی بود یه اوتابک توجیک узбек Узбек. узбек توجیک رو بدونیم که اما چه گپ زد والا این продавец نوی مغازین خدا خواهد عزیز بس خدمتای شما را همین هستن یا نمرهای تلفن را همین جواب میده اوتابک короче اینو درباره ماشین‌ها معلومات بده که چند ماشین‌ها داره در مغازین سه نمود. چخلی ای خب ماشین‌ها نه یکو چخلی ماشین‌ها را داره در مغازین ماشین‌ها برای کانتوفکا برای ریشگیری یعنی که بود دیگه‌مش универсальный سیمش профессиональный دیدم مردارو خیلی که ان شاء الله یاد میگیره حالی تو اومدن خطا نگاه میگیره که تمام اوتابک خدمت کردن میبینی که تلفن برو درسته رئیس ماشین‌ها جواب درسته بیا برات نگه بیا لیکن نگاه میکنی کلینت اومده است تاکسو همین خیلی نرخ نوقتی ام ماشین‌ها چخل که اوتابک گفت سه نوع ماشین‌ها دارن در مغازین ماشین‌ها هست универсальный профессиональный و هست برای کانتوفکا профессиональный мини профессиональный میگنش خب باردار از اینجا ماشین‌هایی که در اینجا نشون شده اپراتور ماشین‌های اینجا دستن هر نمود ماشین‌ها هستن любой نمود دیزاینش خاطی ماشین‌های профессиональный برای کانتوفکا برای ریشگیری من سهار خودم گرفتم هم نبودگیش گرفتن کاروچی خیلی خوب بسیار نیست گرفتنش رو برای که بزب میشه خب دیده سینا باردارو چند نمود ایجاده دیزاینشون فرق میکنه موشنشون فرق میکنه پریمیر اینی هست 1400 روبل значит با 1400 روبل خدمت میکنه چوتکای بعد просто тай нархش چوتکای بعد ارزونه که چوتکای بعضیشون داشت зарядشون 3-4 ساعت زیاد میبره зарядشون و هست اینجا ماشین‌ها روی دیزاینشون روی کیسشون هر یکش بخچه جوابگره نگاه کنید این دیزاینش вообще دیگه خیلی بو این دیزاینش دیگه خیلی این بو دیزاینش вообще درنش метова و ایندیکاتور داره جای зарядش چند درصد داره نام داره افته همه اجزا نشون داده این باشد مثلا ماشین‌های هست که بود سکورسون دو تا سه تا سکور دارن این ماشین‌ها باشد ایران توش هم خیلی ماشین‌هایی که ایندیکاتور داره دو تا سکورز داره اینا هم برای کانتوفکای ریشگیری و این نرخش باشد 2500 روبل یعنی که ماشین‌های ما سر میشه 1000 روبل 700 روبل سر میشه تا 1000 تا 2500 روبل ماشین‌های تریمرو هستن یعنی که любой نمود ماشین‌ها در اینجا هست خوی ارزون وی خوی قیمت любой نمودش هست просто واتساپ که در روی اکران دست این واتساپ دا مراجعه میکنی تا باشد نرخ نوی همه ماشین‌ها را میپرتن فورتا اگر روی قیمت ویدیوش پرتو ویدیو هر یک ماشین‌ها میپرتن با تلگرام کانال دام ویدیو هر یک ماشین‌ها میبروید و همونجا میتونید تماشا کنی با لینک اپ چاپ در تلگرام کانال هست تلگرام کانال در اپیسانیا ریال فون مسکوا من ایسیم میبروید و اینجا هستن این ماشین‌ها هستن با ماشین‌های اونیورسال نگاه کنید برای چی اونیورسال میگم ایرا نمیدونم خیلی اونیورسال میگنش و دیگه خیلی میگنش لیکن ما اونیورسال نام میبراش برای چی خب اوپا این شکست تمام ایرا باری نه که پارتوین خب در کار نیست و دیگه خب باردار از نگاه کنید برای چی اونیورسال میگم نگاه کنید باردار اونیورسال ایشان اونیورسال نشون ته باردار برای چی اونیورسال میگم خب باردار اهمیت سکورس دسی ادن سکورس تو میخواد اینی جاش اهمیت اینی جاش دندونا کش اهمیت سکورس دسی چه خیلی وزن میشه این شو خودش دو تا سکورز داره ایشون насадка داره در کامپلکت است 4-5 تا دیگه насадка дополнительный شو یا باتریکای دیگه داره خودش باتریکاش در تنش زدگی بویا باتریکای دیگه داره که تاکشون بتونی که باتریکوش مثلا ایواز کرده استفاده کرده رفتن گیری خب این ماشین‌ها اونیورسالی برای چی اونیورسالی هم ریش گرفته میشه هم یوسار گرفته میشه و ماشین‌های دیگری مون ایشون ماشین‌های اونیورسالی ایران باشد مثلا насадкаش نگاه کنید بارداره насадкаش اهمیتی насадкаش دسینا اینا پیش قفو میکنیم برای کانتوفکا هم برای مویسار هم همش نمیشه اینم دو تا سکور داره یک تا دو تا سکور داره باردار عزیز در کامپلیتش зарядник روغن پوغان насадкаش خاطی همش هست نرخ اونیورسالی ما ماشین 1.5 هزار روبل سر میشه اینم خیلی ماشینکا 1.5 هزار روبل نرخش هم افته سانتون یک برا و ایش باشد ایشم چند سوم بوده اینم گده تمام 1.5 هزار 1600 روبل قیمت نیست اونیورسالی هم میشه و اینجا هست با ماشین‌های پروفسیونالی هستن باردار عزیز این بالا بودگی همش پروفسیونالی نرخش ماشین 10000 روبل زیاد سر میشه любой تو می سرتاشون که درآمدی هم خیلی ماشین‌های مینی تریمر دیگه اینا تریمر هستن چه دستن برای کانتوفکا همین любой سرتاش کنه بدرو هم خیلی ماشین‌ها دست دارد و هم خیلی ماشین‌ها قدیم ریشته میگیرد کانتوفکا تا توگر میکنه یعنی نگاه کنید دو تا سه تا سکورز داره یک تا دو تا دستنا
якта дута. Хоб скорсош амаш ҷобаҷо ҳастаги дар дари комплекташ насадка руған шотка путка ҳама чиш қатишай ва нархҳои ино бошанд 1,5 рублай. Ҳамин баъд ҳаст бо иҷа мошинкаҳои киногӣ кабелни касое ки старияну чизои старе мекунанд кабелниш даста масалан качествои навқати масалан ба стили бигем ки ба стили стари кӯҳна яъне ки кабел розетка қати кор мекунад хеле розеткаҳо ку ин хеле розеткаҳо қати кор мекунад унҷа дам аста розетка хеле розеткаро фаҳмидем чие охи ҳам розетка қати ва кабелниҳо ҳастанд без кабел ҳастанд ин хеле дизайнош қати аба чаи розиятша нишон медиҳем ятша просто 2000 рублаша нишон медиҳем худат просто тамошош кӣ. Хуб ина кушо демаш коробка мошинкара худаш ва иҷа дари насадкашо аввал нишон медиҳем чанд насадка дорад якта дута сета чорта панҷта шашта насадка дорад 6 насадка дорад кабел барои заря мондан руған и шотка дорад и насадкаҳои комплектшаш ва иҷа боша мошинка худаш мошинкара бора мабтеҷа биё мошинкара мете оҳанияй мошинка оҳания ина худат просто я бора аҳмияши оҳани буданша худат мефаҳмӣ ва нигоҳ кунед скоросш инҷа настройкаош мешава защиташай мегирем ина нигоҳ кунед иҷа иваз мешава ва инҷа скоросшай десина индикатор дорад нишон медиҳад ки чанд фоиз заря гирифташай чанд фоиз заряш мондагиай так что именно барои барберо ва одамое ки мӯи сар мегиранд хеле мошинкаҳо омадагиай так что метавонед ки биёем бемалол ай магазини реалфон харидорӣ кардан гирен ва видео барои бародарое буд ки мегуфтанд ки умедҷон додар ҳамон видеота парто охи мошинкаҳоро мо ябор бинем чи хеле мошинкаҳо дар магазине дорӣ ана ҳамон бародаро дай биё ябор ма полни нишон метиҳам мошинкаҳоро шумо дида буроин якбор кадомаш маъқултон мешавад просто видеоро инҷоша скриншот кунед дар ватсапи рӯи экран будагӣ партен мо ҳатман шумо дар мошинкаро доставка кунед доставка куҷо хоҳем доставкаш мекунем равон мекунем ҳамаи шаҳрҳо тавассути почта Россия равон мекунем мошинкаҳое ки дестед мошинкаҳои профессионални барои муйсаргирӣ именно хоб мошинкаҳоро нархошам агар тофтеста бошад создан тофтеста бошад ватсап нависед шумо нархошам мегӯяд ана як боша мошинкаҳои тример яъне ки мини профессионални ва ина нигоҳ кунед 650 рубла мошинка ҳам масадаше ва ин мошинкаҳо тример шумо аҳамият диҳед кадомаш ки маъқул бошед шумо просто ҳамонҷаро скриншот кунед мана партоен ма бошам ҳамон мошинкаро худо хоҳад доставка кунед доставка равон мекунем доставка рӯя кардӣ ба наздикӣ куҷо буд тример куҷо рӯя кардӣ на ба наздикӣ доставка те9 рӯя кардӣ кӯята краснодар буд куҷо буд ку ина почта қати рӯя кардагем ина те9 ку телефоно нишон буде ку баъзе кофтан гирад мефаҳмем ки куҷо буд хоб ин инҷа бошад дестен мошинкаҳои тримеро нархошро нависондагӣ дар рӯи экран ҷо буромадаша дестинаш ва кадом мошинка маъқул донишед метавонед ки омода харидорӣ карданатонам мумкин аст магазини мо дар шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр зелёнida ҷойгирай бинем хеле мошинкаҳо ҳастанд ин ё бошад мошинкаҳои универсални ҳисоб мешаванд чӣ хеле гуфтам универсални мошинкаҳое ҳастанд ки ҳам риш ҳам муйсар гирифта мешава бардори азиз ва хахтон дидем мошинкаҳоро ин видео полни дар бораи мошинкаҳо буд фикротон нависен дар комментария видеоро ба ҳама дӯстотон дар группаҳои WhatsApp Telegram партоен шитоби вайрам бинанд ки дар магазини реалфон кадом намуди мошинкаҳо ҳастай худо хоҳад бо мошинкаҳои нав ба нав меём барое ки инҷо шуде холӣ шидай ҷанги хеле бояд талпа бошад кадена так шо муроҷиат кардан гирем мо бошад дар хизмати шумоем саломат бошед то видеои дигар ку ягон гап дорӣ брат ягон чи гап заку лайк кунед подписаться кунед гап за диди и бачаам хеле зокаш яса намедонам барои чи хоб инҷа бошад авиакасир штаге чико кардӣ брат рейс дидестам рейс дидеста билет десте короче нархномаи билету ҳам чизе ки дар инҷа ҳаста ҳамира короче брат 20-умда чи ҳаста ана инҷа бошад 13600 рубл чандумда 20-умда омадани айс омадан стати касое ки айс омаданиам айс омаданам билетҳо ҳастай бемалол муроҷиат кунед касое ки тоҷикистонда ва ина номеро барои авиакасса 925 371 03 88 авиакасса реал авиакассе боварии ноки шумо